Арҭ амшқәа рзы Амилаҭтә библиотека ахыбраҿы иӡырган Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа еидызкыло ашәҟәы «Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа» захьӡу аизга. Иахьатәи ҳаиқәшәарабжьы аҟнытәқәа иреиԥшӡам, ҷыдарак амоуп. Избан акәзар, шықәсык аԥхьа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы ҳажәлар иргаз аиааира 30 шықәса ахыҵра инамаданы, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы иазаҳаӡбеит ҷыдала аибашьра, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, аиааира, абарҭ ирызкны ҷыдала ажәеинраалақәа реизга рҭыжьра. Абри ҳажәалагала, ҳаԥшьгарала, еснагь ҳусқәа акны излаҟоу ала ҳколлегацәа, ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа анапхгара ианрыдаагала, иаразнак иадгылеит ашәҟәы ахьаашәыртуа раԥхьатәи адаҟьаҿгьы аус ануп, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи иҭрыжьыз ҳәа. Ари иаанаго уиоуп, ҳара егьаҳзыҟаҵозаргьы, ҳдоуҳатә культура амаҵураҿы, алитератураҿы ахаангьы имыцхәхараны иҟаӡам уи аус аӡыргараҿы. Аха исҳәар исҭаху убриоуп, араҟа ус мыцхәы ҳшаҳҟьо ҳаламгаӡеит, ижәдыруеит, ажәеинраалақәа зыҩуа рацәаҩуп, аха ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи арҿиаратә еилазаарақәа аҩбагьы ирылоу апоетцәа рахь еиднакылаз ауп абри ашәҟәы. Зынӡа зегь иреиҳау қәрала Баграт Шьынқәба инаиркны, зегь ирыӡбӡоу рҟынӡа абас ала еиҿкаауп, амала алфавитла акәымкәа, ус еиҳабы-еиҵбыла иҟаҳҵеит, убригьы ижәдыруазар сҭахуп. Аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит ҳашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа идеологиа ззырҳәо, иахьа рацәак ахархәара змам, шьақәзыргылоз ахатәрақәа рҵеицәа. Инал-иԥа Шьалуа, Борис Гәыргәлиа, Витали Амаршьан, Алықьса Аргәын рыхшара, Адгәыр Инал-иԥа, Бзагә Гәыргәлиа, Беслан Амаршьан, Баҭал Аргәын иеиԥш иҟаз хацәнамырха рҩызцәа ирывагыланы аԥсадгьыл ахьчараҿы ԥхьаҟа ицон, фырхаҵаралагьы рхы ақәырҵеит. «Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа» захьӡу аизга иагәылалеит Баграт Шьынқәба, Борис Гәыргәлиа, Таиф Аџьба, Рушьбеи Смыр, Кәасҭа Герхелиа, Нели Ҭарԥҳа, Терент Ҷаниа уҳәа аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа. Аихатә даҷ ду уи дызԥахуаз, шаха баазшәа иааинырҟьеит, аҳаԥаҵа дахьҭагәаҟуаз, мрак даԥхазшәа иаалашеит. Ирашь гәырӷьан иаакьыркьырит, аџырфара шьҭа иаанкыл, бзиарак шыҟалаз адырит, иааидххылт Абрыскьыл. Афырхаҵа дҽыжәлеит ҳақла, иаԥхьа ишьҭахь зегь лашоит, данҭыҵ ибоит қыҭа ҳабла, зегь еицгәырӷьоит, зегь шәаҳәоит. Ажәҩан налалт икеикеиуа, ҳадгьыл днықәлт деимдауа, Абрыскьыл иоуп Рашьла инеиуа, шәӡырҩышь, ибжьоуп игауа. Иашоуп, дақәӡит ҳаӷа иԥсынҭәра, ҳадгьыл ақәхеит иуахҭа, Аԥсны иагеит ахақәиҭра, сҿазҳәо дыҟалом уажәшьҭа. Аҿы есымша азҵаара ақәгылоуп, ишыжәдыруа еиԥш, Аџьынџьтәыла иадҳәалоу аԥҵамҭақәа апублицистикаҿы иҟоу, апоезиаҿы, апрозаҿы иҟоу азҵаарақәа рыманы иааиуеит. Ралкаара, ашәҟәқәа рыԥшаара, армариара азыҳәан ҳара иаԥаҳҵеит абиблиографиатә рбага. Уа иагәылалеит агазеҭқәа ирнылахьоу астатиақәа авторцәа рыцәажәара. Ус публицистика, ажурналқәа ирнылахьоу апублицистика шәҟәқәа ҭыҵхьоу, ишыжәдыруа еиԥш, ақыҭацыԥхьаӡа, баталионцыԥхьаӡа ицәырҵуа иалагеит афырхацәа ирызкыз ашәҟәқәа, зегь реиҳа иреиҳаны Екатерина Бебиа илымоуп. Абарҭқәа зегьы амариара азыҳәан, ирыхәарц азыҳәан амилаҭ литература ҟәша аиҳабы Ламзира Шьынқәԥҳа, лара лусуцәа иналрыдгыланы иҟарҵеит, инарҵауланы библиографиатә рбага. Ушьҭа иааилакгьы уи ҳара иара ҳкьыԥхьуеит. Ахархәара азыҳәангьы ишәзаҳԥшуа иҟалоит. Убри аҟынтә ушьҭа иаҳа имариахоит, иарбан зҵааразаалакгьы ирласны иҳаԥшаартә еиԥш. Иахьа имҩаԥысуа ахҭыс, аиаша шәасҳәап, сгәаламшәара ауаӡом. Хәышықәса нҵәа хлымӡаах иҟалаз Лаҭантәи атрагедиа џьаҳауаанӡа Кәасҭа Герхелиа ақәра ахьымӡацәа изы ауаз ирзикыз. Леонид Панба илнысыз, ҵаулала илысыз, иарҿиаз ажәеинраалақәа. Алықьса Аргәын Адвра иуҳәа иаԥиҵаз апрозаҿы. Ну, ирацәоуп даараӡа Витали Амаршьа. Зегьы зыргәала, аха иахьа 43 иуаак авторцәа еиднакылаз, сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иара аидеиа ахьцәырҵыз, аиаша шәасҳәап, иахьагьы аибашьра иазку ицәырҵуеит, ирыҩуеит, аха усҟан иаҳа инанагылан ианҿыцыз, аибашьра анцоз, но, аиаша шәасҳәап, классик инадуҳәало аԥҵамҭақәа дуӡӡа ҳазаԥырҵеит. Иԥсхьоу. Ашәҟәы еиқәыршәан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациеи еилахәны. Ашәҟәы аҭыҵра ари ныҳәа дуӡӡоуп дарбан милаҭзаалакгьы, избанзар, амилаҭ еиқәзырхо абызшәеи аԥсуа литература асахьаркыратә бызшәеи. Ҳара ҳдоуҳеи ҳаԥсуареи роуп Анцәа иҳагимырхааит. Ҳбызшәа амч еилкаара Анцәа иҳаиҭап. Нели Ҭарԥҳа. Шәнеибац, шәнеибац, ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа, шәҽеиха, шәазҽеиха, шәыдгьыл еиқәшәырха, шәабацәа ргәашьамх иацнажәг хара, шәанацәа ршьацқьа шәылҽшахәара, иахьоуп нас, иахьеиԥшуп ахаҵареи ахаҵеи зырҳәо, арҭ аҩба роуп ҳажәлар ҽазнык еиқәзырхо. Шәнеибац, шәнеибац, ҳаԥсуаа рыҷкәынцәа, шәеиха, шәазҽеиха, шәыдгьыл еиқәшәырха. Рушьби Смыр. Дкәашон, уи ахаҵа дкәашон, гәаҟрыла ихьаа цәгьақәа дрылсны, игәаҵа, иԥсаҵа кәашон, ажәҩан лаԥшгәышьа дысны. Дкәашон, уи ахаҵа дкәашон, ицәаакуан хара аԥсҭҳәақәа ркалҭқәа, аарлаҳәа аԥсымра ҭашәон, илаҳәуан зегьы зныруаз аԥсаатәқәа. Дкәашон ихаԥыцқәа еихырхәа, дуазыруан зегьы-зегь шәеилаҵәа, мап, акагьы илшом ҳаӷа, иҳаманаҵ ас еиԥш ахацәа. Иԥа инышәынҭра дакәшо дкәашон. Ԥсыуамзар ас еиԥш зылшарыда, ахрақәа ахаҳәқәа рҿышәшәон, еиқәҿырҭуан, абасҵәҟьа згәаӷьрыда? Ушԥашо ҳаԥсадгьыл Аԥсны, уҭоурых зегь ашьамҩақәа нхало, зегьы-зегь рзыҳәа уразны, уразра мцаԥшьны иҳацрало. Дкәашон, уи ахаҵа дкәашон, иҷкәын ибжьы иаҳаӡомызт, азымчҳакәа аԥсымра ҭашәон, аԥшаҵәҟьа шынхон, иқәацомызт. Илымҳақәа ирҭеҩуан иара анацәа рмыткәма гәыҭшьаага, ахымҩасқәа иҿасуан џьара, ахымҩасқәа агәаӡра ҿыхҵәага. Дкәашон, уи ахаҵа дкәашон. Ԥсыуамзар Ас зылшарыда, ахрақәа ахаҳәқәа рҿышәшәон, еиқәҿырҭуан, абасҵәҟьа згәаӷьыда? Дкәашон ихаԥыцқәа еихырӷәӷәа, дуазыруан, зегьы-зегь шәеилаҵәа, мап, акагьы илшом ҳаӷа, иҳаманаҵ ас еиԥш афырхацәа. Аизга еиднакылеит ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа ражәеинраалақәа жәпакы. Амаалықь иҿаԥхьа иқьиоуп ақәыџьмагь, ақәыџьмаҵәҟьа дажьжьоит аԥшқа дабар. Оҳ, ҳхьышьаргәыҵа, уабаҟоу, ҳкаужьма, уабаҟоу, крааҵуеит, иаҳбом ухабар. Ахәыҷқәа рыҵәаабжь ахрақәа рӡыӡоит, ашәиҳәаҩ ииҳәо ҭагьежьуеит дал, аџьнышқәа хыҵны араҟа ишәарыцоит, ашҳам аҿыҵуеит ршәақь асамԥал. Анацәа хшара, амаҭацәа мшаҭа, ҳаӡӷабцәа аушәылқәа рыхцәышьқьыруа, анкьахь ҳныҳәарҭаз удгьылаҿ лаҭа, избан изубарыз урҭ рбылра? Урыҵаԥжәаралаз аҩсҭаацәа шьажәцәа, аламыс цәыӡӷьо зылақәа хкыз, ҳчеиџьыка иааӡаз иахьа амца ҳажәҵан, ҳаҟамкәа ҳақәхра шьҭызхыз хықәкыс. Гьаргьа цқьа иакәхан, аабыкьа игәылшәыз, амаҭ еиԥш уажәы-уажәы изыԥсахуаз цәа, Адольфи Иосифи рҵаҩ ҟәыбҷа иԥыршәаз, дыԥшуазар акәхап иахьа дгәырӷьаҵәа. Аха адунеиаҿ иҟоуп аҳақгьы, изалшарым аԥшқацәа рыгәнаҳа мӷьажкырц, аԥсуа дгьыл ԥсуада дамамкәа ҳақгьы иҟалароуп изалшом аиаша мааԥшырц. Аԥхыӡ хлымӡаахқәа ҭаха ирҭарым, ахәыҷқәа рыҵәаабжь аҳар цәырҳаны, дааԥшып, ибахып амца икәшаны, дыԥаны атышахь дызцап иҷаҳаны. Шәахраҭ бзиахааит, ақәра хьымӡакәа, ҭаацәакны зыдгьыл ԥшьаҿ знышәнап ҟалаз, шәа шәшьа ҭарыжьуам ҳҵеицәа ихымцақәа, аиааироуп иҳамоу ҳарҭ гәыӷырҭас. Таиф иахь ари еиԥш ашәа, ари еиԥш ажәа ԥсеиқәырхаган сара сзын. Узгарыдаз удгьыл уалжәан, Анцәа хазы акәын иҭахын. Амра ԥхареиԥш угәазырҳаган, угәыҿкаагаӡоуп уажәы. Таиф, уҿымҭра ашьац аагаган, уи сшазыӡырҩуаз сыжәит. Иалԥхоит ахаан ажәҩан, ԥсра ақәӡам аиаҵәа иҭахаз, шьарда зымчу уара уажәа удгьыл ԥсаатә лашан иахаз, уашәақәа сҳәоит, еиҭасҳәоит, ажәа мыцхәык сыхҟьашом, ихәырбӷьыцу уажәа еиҭамҳәа, салԥшахозар сыхәраӷьом. Хьаада издыруа дыҟам, игәы ахьҭоу, иԥсы злаҭоу, сылаԥш зымнаӡо уахьыҟоу, ас еиԥш арыцҳара убахьоу, умцеит, уԥсҭазаара уаԥысны, убри ала сгәы сыжьжьоит, уԥхьаӡа зны зхьысыз, иузымҳәаӡаз уашәа ҭоит, апоет дыссируп ашәа ԥҵамҭаз, игәаҵа ахьышәахә иҭыԥхоит. Таиф, уҟоуп, ицо аамҭоуп, уара иаҳа-иаҳа угәыххоит. Уаацымхалеит амра игылоу, зегь ҳзыҳәан убылларц, рҳәаақәа еиҵыхжәан утәыла, ҷандарантә ихынҳәларц. Иқәгылоз зегьы иазгәарҭон зыхьӡ зыԥсадгьыл аҭоурых аҿы ианызҵаз апоетцәа ражәеинраалақәа еиҵагылоу абиԥара рзы ааӡагак ишаҩызоу ала. Сызлашәыҳәо акызаҵәык, абри ибжьаханы зынӡа зыӡбахә рымҳәаз афырхацәа раазырԥшыз аҷкәынцәа рацәаҩӡаны иҳамоуп. Абри ҳцо-ҳаауа аӡәы имацара ҳиахцәажәо акәымкәа, абарҭ иазгәаҳамҭазгьы, убырҭгьы дара анацәа шәразҵаара ишәарҳәоит. Аха ан лара лыҷкәын еибашьышьа лара илыздырӡом, избанзар ивагылаз иҩызцәа иразҵаароуп. Убарҭ иҩызцәа ивагылаз рыԥсы ахьынӡаҭоу иҵааны, рнысымҩақәа нҵаны аҟаҵаразы убри шәаҳҳәоит. Иахьа абри еиҿызкаазгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Насгьы абри ашколқәа рҿынгьы ахәыҷқәа аԥхьаларц иахәҭазар ҳәа сгәы иаанагоит. Сара исгәалашәоит, абыржәы ааигәа Ҭырқәтәылантәи Шевчук Сымсым ҳашәҟәы ҭижьит, даҽа ԥсадгьылк сара исымаӡам ҳәа, убри школцыԥхьаӡа иахысуазар бзиоуп, избанзар Ԥсоу инаркны Егрынӡа, қыҭацыԥхьаӡа шаҟаҩ ҭахаз, иахьҭахаз аҭыԥ инаркны, нас зҿынтә иаҳазгьы убырҭгьы нҵаны иҟоуп. Убарҭ реиԥш иҟоу ашәҟәқәа ҭыҵлар ҳҭахуп, убарҭ еиԥш иҟоу ашәҟәқәа нас иаҳа абарҭ аспонсорцәа ҳәа ирҳәо иҟами, убарҭ иҭрыжьларц, абри аибашьра ҭоурыхуп, аԥсҭазаараҿы абри инхоит, аӡәи-аӡәи ҳааидгыланы ҳмеибафакәа зегьы убыс еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан, анацәа хазы ишана, амедеҳәшьцәа хазы ишана, ашәҟәыҩҩцәа хазы ишнықәкуаз, зегьы аӡәыкны ҳазегьы Аԥсны иқәынхо, Аԥсны иааӡаз ҳауп, аидгылара ҳаманы, аԥеиԥш бзиа ҳаманы, абарҭ ҳҿар иҭахаз зегьы иаҳзааргаз ахақәиҭра наӡаӡа аманы Анцәа иҟаиҵа. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза аканал азы.